Fy enw I yw Fflir Mos, uwchgradur bywyd diwylliannol yn San Fagan. Fy enw I yw Meinwen Rodoc Jones, fi yw'r archifydd yn arbenigo yn y casgliad sain sydd yn yr amgueddfa. Mae gyda ni archif sain sydd yn cynnwys recordiadau o pobl yn canu, cneuon gwerin a hynafol. Mae gen I chwaer Mari a chapo las fawr, a las yn trwy fyny. Dyma wyliau hyfryd. Mae llawer o'r cyneuon hyn wedi anghofio maen nhw wedi marw allan ac mae'r archif wedyn yn fodd I ni I ddod o'r cyneuon ma'n nôl yn fyw, I ddod yn nôl I sylw pobl yng Nghymru. Daeth roi ser I staff yr amgueddfa yn 1963 ac fe aeth e ati I recordio cyneuon gwerin dros Gymru I gyd. Mae gyda ni gasgliad o dros 1,000 o gyneuon. Mae gyda ni gannodd o offerynnau a gwrthrychau sydd yn ymwneud ac yn gysylltiedig â cherddoriaeth. Mae gyda ni gitâr Meic Stevens. Y gitâr wedi cael ei roed I Meic Stevens gan Pete Townsend yn Llundain tua 1965. Mi es I ffair y feler! Mae yna rhai gantorion yn rhoi cyfeiliant eu hunan i'r gan er enghraifft can y gaseg ddi, lle mae Bertie Stevens yn bwrwy law ar ford y gegin I fod yn dynwared rhythm y sŵn yn y felin pan I gwlan. Un o fy hoff gwrthrychau yn y casgliad yw Tylen Hardd Iawn wedi cael ei greu gan dyn o'r enw Evan James, awdur hen wlad fy nhadau. Uchaf bwynt arall yn y casgliad yw baton Joseph Parry yw e, sef cyfansoddwr y gan enwog tu hwnt myfanwy. Canu cynulleidfaol yw canu pwnc. Roedd y gynulleidfa yn canu darnau o'r ysgrythur fel arfer ar un neu ddau nodyn. Oedd hwn yn fodd iddyn nhw I ddysgu ac I gofio yr ysgrythurau. Cyneuon fydde wedi colli am byth, ond I bai bod roi wedi bod allan dros frynadol yn recordio'r cyneuon yma hanner can mlynedd yn ôl.